Değerli izleyicilerimiz, şimdi Almanya'daki durum şu. Almanya'da sosyal yardım artık hayatın çok çok önemli bir gerçeği. Maaşlar düşük. İnsanların geçinebilmesi için özellikle de son 5 yıl içerisinde sosyal yardımlar mecburi oldu. Emekli maaşları düşük. İnsanların, yani çalışanların maaşlarından kesilen vergi oranları çok yüksek. Yani %25'e yakın oranda çalışanlardan vergi kesiliyor. Yani brüt maaşlarının %25'i devlete gidiyor. Şimdi Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde şöyle bir çarpıklık var. Daha doğrusu benim gözlemlemiş olduğum yanlış bir uygulama var. Şimdi vergiyi alıyorsun, tamam. Vergiyi almış olduğun bir işçi sonra devlete gidiyor. Diyor ki ben geçinemiyorum bu parayla. İşte 2 tane çocuğum var, 3 tane çocuğum var. Onların masraflarını karşılayamıyorum. Bu maaş bana yetmiyor. Sonra sosyal yardım yetkilisi hesaplıyor. Diyor ki evet diyor, sen diyor bu çocukla, bu kirayla, bu evin mutfak masrafıyla, bu maaşla geçinemezsin. Ne yapalım? Sana şu kadar, şu kadar, işte çocuklara şu kadar, şu kadar da işte kira yardımı, fatura yardımı, şu yardımı, bu yardımı adı altında değişik sosyal yardımları verelim diyor. Devletin kasasından her ay bu vatandaşa bir para ödeniyor. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki sen vatandaştan, çalışandan almış olduğun vergiyi düşür, sosyal yardım yapma. Bu kadar basit. Ama bir taraftan vergi olarak alıyorsun, diğer taraftan vatandaş sana geliyor, bir daha veriyorsun. Şimdi emeklilere bakalım Almanya'da. Arkadaşlar, emekli maaşı ortalaması 1000 euro civarında Almanya'da. Peki 1000 euro emekli maaşı alan bir kişinin kirada oturuyorsa geçinebilme imkanı var mı? Hayır, yok. En düşük ev kirası şu anda Almanya'da 400 euro civarında. En düşük, yani böyle büyük şehirlerden bahsetmiyorum. Büyük şehirlere gittiğinizde 800-900 eurodan aşağıya ev yok. Berlin'de, Frankfurt'ta, Münih'te ev kiraları almış başını gidiyor, uçuyor. Özellikle bir koronavirüs döneminde ev kiraları son bir yıl içerisinde %20 arttı. Ev fiyatları, satılık ev fiyatları da en az %20 arttı. Artık insanların ev sahibi olabilme şansları gerçekten çok ama çok düşük. Yani ev sahibi olabilirsiniz ama ölene kadar, hatta çocuklarınız bile bu evin taksitlerini, kredisini ödemek zorunda kalacaktır. Eskiden şöyle bir hesap vardı Almanya'da. Kira kadar kredi taksiti ödüyordun. Ama şu anda öyle bir noktaya geldi ki kiradan fazla kredi taksiti olduğu için insanların pek çoğu artık ev almayı düşünmüyor. Eskiden şunu söylüyorlardı. Ben kira ödeyeceğime devlete, bankaya kredi öderim ve bu şekilde de uzun vadede de olsa borçlanır, ev sahibi olurum diyordu. Ama öyle bir noktaya geldi ki ev fiyatları uçtu. Kirada oturan ve evinden çıkmak zorunda olanların artık ev bulabilme şansları da çok düşük. Sosyal yardıma gidiyorlar. Diyorlar ki 200. 300. sırada varsınız. Şimdi 300. sıra ne zaman, kaç yıl sonra gelir? Tabii bu anlattıklarım Almanya'nın tamamı için geçerli değil ama Almanya'nın büyük şehirlerinde, kalabalık şehirlerinde şu anki durum bu. Ev bulabilmek, geçinebilmek, sosyal yardım almadan ayakta kalabilmek neredeyse imkansız. Özellikle bu koronavirüs döneminde markette, çarşıda, pazarda ciddi bir yangın durumu söz konusu. İnsanlar, dar gelirli olan insanlar almış oldukları maaşlarla, sosyal yardımla ne alıyor? Sadece işte yemek, yani mutfak masrafı yapıyor ya da ufak tefek çoluk çocuğunun kendisinin kıyafetini karşılıyor. Bu parayla işte evinin mobilyasını değiştirmiyor ya da arabasını değiştirmiyor ya da bilmem ne yapmıyor. Hani bu tarz büyük harcamalar yapamıyor. Şimdi harcadığı bu parayla da markette, çarşıda, pazarda son bir yıl içerisinde %20, %25 gıda ürünlerine zam geldi. Enflasyon açıklanıyor, %1 deniliyor. Kardeşim neyi %1? Vatandaşın, dar gelirli vatandaşın satın almış olduğu ürünleri hesaplayalım. Son bir yıl içerisinde en az %20 arttı. En ucuz marketler olarak bilinen Aldi'de gidin bakalım. Fiyatlar ne durumda? Gıda ürünleri saçma bir şekilde artmış durumda. Onun için
Sosyal yardımlar denetlenecek. Sosyal yardım alanların daha sıkı bir şekilde denetlenmesi durumu söz konusu. Evet, denetlensin. Bunda bir problem yok. Ama vergiler yüksek. Çalışandan alınan vergiler yüksek. Hal böyle olunca da vatandaş doğal olarak soruyor. Madem öyle, bir taraftan kesiyorsun, bir taraftan da diyorsun ki al sana sosyal yardım. Ya bir çarpık bir durum yok mu değerli izleyicilerimiz? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Sizden ricam lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bu videomuzun altına yazın. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Berlin'de şehrin göbeğinde güpegündüz silahlar patladı. Bakalım haberin detayları neler? Almanya'nın başkenti Berlin'de otoparkta düzenlenen silahlı saldırıda 3 erkek ve 1 kadının yaralandığı açıklandı. Berlin Zeitung'un aktardığına göre Almanya'nın Berlin kentinin kuzeyindeki Wieding semtinde şiddetli bir çatışmada birkaç el ateş edilerek 4 kişinin yaralandığı belirtildi. Çatışma sırasında 1 kadın ve 3 erkeğin yaralandığı bilgisi paylaşıldı. Yaralanan kişilerin tedavisine hastanede devam ediliyor. Gazete saldırganın olay yerinden kaçarak uzaklaştığını ve kolluk kuvvetlerinin şüpheliyi yakalamak için operasyon başlattığını bildirdi. Değerli izleyicilerimiz, Brandenburg'da yaşanan bir otobüs kazası haberiyle devam ediyoruz. Brandenburg'da 9 kişi bir kaza sonucunda yaralandı. Polis departmanı sözcüsü yapmış olduğu açıklamada Brandenburg yakınlarındaki bir otobüsün kazası sonucu 9 kişinin ağır şekilde yaralandığını ifade etti. Toplam yaralı sayısı hakkında henüz kesin bir bilgi veremedi. Hafif yaralı durumda olanlar olay yerinde sağlık ekiplerince tedavi edildi. İtfaiye sözcüsüne göre kaza sabah saat 10 gibi meydana geldi. İtfaiye sabah saatlerinde 6 helikopter ve 67 acil durum aracıyla olay yerine geldi. Otoyol çift yönlü olarak trafiğe kapatıldı. Evet değerli izleyicilerimiz, görüyorsunuz bir trafik kazasına 6 tane helikopter, 67 acil durum aracı geliyor. Bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz şu günlerde ana vatanımız adeta cayır cayır yanıyor. Ormanlarımız kül oluyor. Ormanlardaki canlılar hayatını kaybediyor ve çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybediyor. Maalesef sebebi konusunda tabii ki araştırmalar yapılacaktır. Sebepleri konusunda adli makamların yapacağı açıklamalar tabii ki bize bu yangınların nasıl çıktığı konusunda bilgiler verecektir. Bu başka. Şimdi aynı anda ülkemizin pek çok noktasında, özellikle de turizm noktalarında böylesine yangınların meydana geliyor olması tabii ki kafalardaki soru işaretlerini de arttırıyor. Türkiye'nin şu anda pek çok kentinde 3 ay boyunca ormanlara girişler yasaklanmış durumda. Saygıdeğer izleyicilerimiz, ben aynı anda böylesine ciğerlerimizi yakan olayların meydana gelmesinin birer tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Ve işin enteresan tarafı, Türkiye'de böylesine üzücü olayları biz izlerken birileri hala siyaset peşinde koşuyor. Terör örgütü PKK'nın arka bahçesi olan siyasi partiden şu ana kadar en ufak bir açıklama bile yok. HDP'den bahsediyorum. Birileri yine siyaset adına, yani bu olayı yine siyasete taşıyıp insanların hayatı yok olurken, milyonlarca ağaç, canlı yok olurken bu işten oy kapmanın peşine gidiyor. Eksiklikler yok mu? Var tabii ki. Ama şu anda siyaset yapma zamanı değil. Ben yine görüyorum bizim yayınlarımızda, videoların altında bu ve benzeri konuları konuştuğumuzda arkadaşlar, eksiklik var tabii ki. Hiç kimse yok demiyor. Ama öyle ahlaksız, öyle belden aşağı vuranlar var ki orada
evini, barkını, canını, sevdiğini yitiren insanların acısını umrunda bile değil. Oy devşirmekten ya da bir siyasi partiyi karalamaktan başka hiçbir amaçları yok. Vicdanları kurumuş. Onların vicdanları çok önceden yanmış. Görüyorsunuz görüntüleri. Ne kadar acı bir tablo. Ne kadar üzücü bir tablo. Bir konuyu da değinmeden geçemeyeceğim. Bakınız değerli izleyicilerimiz.